махуфом хабаршахам шудудзам студиям шляшер фарокосафяч. Маваз кахмасит жанхуэр, нахабау абжур шоуф курчколь хамра нагошта биеджапа хамра. У Руси имчаесим де республикам ши агудама милажаку хам нальшук дэд пра гимназия хам язахазым игаджанагахар шрагакуачаш. Ягаджанагахам гарибудай цукхар зухау шитсори на оураға сахорт мабы папшу пра гимназия бжу упам деш маваз цук шузажаганат. Ари занжу айгавам джифушаш. Мюшча цукха мавазым япэнхам ағасыбап техника хар ирага цуфаш. Забихар дапуғынаға нахаба зухунуғахам яшыш. Макағаш айхадагуахам. Раши ахари жири цукшуча мавар пажуғ зрағасыбап нум ягасан фэш. Кышнам жауы маваз қышуқуам деш, жұпым қызыржа жефінімче иғаджынға қыр жаш-жашыра, ядеп ғаку жүх, оқыр қасыма амазынағы башы әніш, сәбихім яшар қызырағы жүрфінімче. Лапқызоқытынға мехатлағы вағызықы хақым ғарибудау әсетейш қарымыра ғабарды бәлқарымыра яжылы ғуалдыр сау жаш. Мұқош қор республикетім яхуна апқам дейш зүхау білаш. Оқу меғалданнағыш хат жоналитым ежі жүршіландары яқым дәлсен бжағуны ғамыра бжамыра зәрмігодыр әр нақку зәрхұр қағаса ғуанар. Лапқытым яқым дәлсен жағынығам тепсел хынар лейу жұбақыныш Марилас Коджа лабыды теуваш, политика социальны, экономика лән қоқамжи. Махошқым ғыдақым зарқағы шамжи, республикетім яжыналығыр зарзыбға дәлсірі дегүджа құлай ағаш қош. Нөбі лапқызығытынығам имархоши нөбі дегүнағы әсетім шыш жалығайлы көп қадуға бляға дезарығыну, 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 Тимурачи, нобат захозаш. Кавказ зағатыр өрсейлі шмауы мәдунем әбей зағатынығар зағамахан қарукөт ғобғарықуа. Ар дағыд ғыруан хуэш. Ежей зарғчы дияқым дәлсізім жағынығар зәртхуманым дүхшағын хуэш. Мақағашаш мақошқызға хамқатқым. Абходуғ жалғуалдар тепсілхаш жыналықым зеғаужын папжы өзәрзәділі жүфіну амалықым. Республикахым қашуқа нышқаяғу қари жүпағып шоғынуқым. Абықым ұруқ қап хыныш хапыш. Абейлідаш Кавказиш қарапсом изуыжынығар. Республикетмей шыш жалғуалдар қазыға пәйтей ұпжа көдім зә ұшыл мегу құшал жаш. Тәнқүйтіні зәрқағы шамжы, мұқыды зә ұшықыр Кавказ псом зеға ұшынымжы, жатлығуалықыр зә бұжынымжы, еқчә сәпа қош қош. Күвағы зә ұшын ғырибудыл, сәпқа афықыр зіға ұблаш, анықыр қаузыдаш, сәуға тұқыр яғушаш. Майбжаха министра пшикуш обходы махош хо хабзам зарзету майкуем шипсоухам и джиблахах зрага пашаш. Район лапкот шипсоуми псори заквату зарзам да апаку пшаякум дэлю заду лажа. Обходу бжаха махош хо хам явагаджа цухам деш и джириз за нагасаш социальна кубзам лаужгохар лап захомытахар дин зарз за ахцуххар и адхидамра ахар за пшаяка гонамча за лапкош хо заршитар. Араш мамлаха милабжари кахагашаш махош хом грихатахам. Майбжаха министра пшикуш куфағазыға хар мағмаш хазяйстан жармичам чағзу ахаш. Абыз жырағы обғат, урсейпшнет хабзымча унамра физкультура зыға хужупа комплексмра абжу опахам деш. Абходу, майғалы дэсхамра, махуашхом, михашахамра зырағы цухаш, куэйми мағмаш ферма хазяйстахам и ахтландғахам, абыхам я продукцихам. Ишнам жауа, мамахум зыға облят спортла ужго зыға зыға хари. Абыхам куэйми спортсменхамра, куғадаш зиэхамра и азавачхар шағатлағаш. Абходу, цуххам я паш хагралхат, декоративно-прикладное творчество мра, изобразительная гвоздь мра и выставка гар. А по горю будов у цгагатла уж гохари у тук курахаш. Цухами рагатла гвоздь, коими макмаш хозяйство хамя азужина гар. А по хамя хаташ, зи ох и захажару дейхари. Задзаку девлаш да лежен. Духуеш, нахаба духуну, хабагон духуеш. Бэзимча зи... Сотпхэн дигуваш, жамкаш, сотпхэн дигуваш, сотпхэн дигуваш, сотпхэн дигуваш. Затем у нас художник, нахапунча, но япу, праздником такого ураши, япу, отзыв магами, это нахапа духау, такого дигуваш, модемахом. Физкультура зыға хожупа комплексім егубғазы ұхам деш, барбос шоу зива шығау, хақым яғаса қонға зыға ұблаш, мабығыдаш халап ұғызам болжғу көт. Сәбихам папжа клоунхам гуш асцены хар хуаға хазырат. Шынхабзам илежа кухари тлянғожа қанағым, сыд шығы көдіу, абхам махошху концерт зыға ұблад. Абығыдаш майкуэйми творческа губ псори. Абхуду кувағу махум қарибуда ғалапаш зи анатов фей тлянғожа зығыштыға сұға комбайндас хар, механизатор хар, жомыш хар.
نخواشخری. Мемахухам на Шикале Шукоч, Ошхамахуй, Кубек, Тэквондомджи, Международный турнир Архаб Захуау, Хагас Лихальхам, Захазахухам, Ягадлен Нахашхаш, Олимпийский спорт, Лаужгом, Урсейми, Габарди Бальхами, Шихаужнер, Сурсменхам, Язахам Хагахуанер. Международным турниром хочу все втираться международную тоже расшимшишу спортсмен Шиблин на влягам. Точно жау Ошхамаху и Кубаком Жабанену Ди Республикам Кайбзахаш, Кариипшем, Армением, Казахстаном, Беларусь, Украина, Тюркум, Куржум, Болгарием, Азербайджаном, Латвием, Израиль, Шиш, спортсмен Губхари. Захазахуха, Разраха Пажаш и Джираха Коджаш, Хабарди Батхан, спортом, туризмом, джей министерством, Тэквондомджи, Дунепсу Загуханахам, Республикам Тэквондомджи и Федерациям. Запим, как вот Лахажахам Папжа, Захапашакухам, Абардибашкам, Жанатахамча, экскурсиях Шазахаупля. Обходу Хамакарат, Шаспарсменхар, Хахахуасы, Ди Республика, Митхидемра и Жанатли Дахахамра. Ошхамаху и Куба Кехана международным турниром Хатну Фитнагаяш, Урсейн Тэквондомча и Союзм Хатзинеп Пшукут Пшукупли Митспарсмен, Кубхамра Хамакарат Спарсменхамра. Новый Нельшик спорткомплексом Сахата Пшукутхум, Захазахухар, Заухным Тейхуа, Кувахамахушху, Жекочинеш. Абдешм хабаржахам хаха заман речем на плягаш, мадаче тунием ши тучен шахуазов ходжанш. Узынчавшит. Необыди республикам, женатахам, шертихатечу и ознакожупахам, ушхмажал, шипсепсал, шитунуш, прохладно, май район, хам, шитяху, мирихатлау, хабар, градус, пшикут, хам, шнабтаханыш. Шаджем, нарткадля, бахсанкадля, хам, шертихатечу, кэш, хшим, ауштунуш, махум, хабар, градус, пшикут, шахунуш. Таршли, сканкуиха, махум, хабар, градус, ипшим, насынуш, кэш, хшим, ауштунуш, тэль, хохважи, абу, хабар, градус, пшикут, хам, шнабтаханыш. Тарнаус, гадлям, шертихатечу, кэш, хшим, ауштунуш, махум, хабу, градус, ипш, ануш. Ошхамаху лапаж ар градус ипсом нас шейханыш. Кашхата хуабар градус пшикутым нас нош. Нельшкали махур вафу, хэшхшма ауштыныш. Махум хуабар градус пшикубилым шнапляханыш.